Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Hadirin hadirat para wargi sadayana campur bae teh bahasana. Alhamdulillah pada kesempatan kini kita masih diberikan atau berkat qudrah iradah Allah Subhanahu wa taala kita bisa dipertemukan di tempat yang mulia ini, yang mudah-mudahan perkumpulan ini menjadi wasilah bagi kita turunnya rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sebagaimana kita ketahui, kita langsung kena materinya dari itu. Jadi beberapa hari ke depan asana masa sasihannya, insya Allah kita akan menghadapi dipertemukan Allah dengan bulan Ramadan yang penuh barokah dari Allah Subhanahu wa taala itu. Oleh karena itu, judul yang ingin saya sampaikan pada saat ini yaitu tentang kaitan antara saum dengan adil dengan takwa. Antara saum, adil dan takwa. Tapi punten satacana upami tema besar Ramadan, upami orang nguping Ramadan biasanya nuka emut naon biasanya sasih naon bulan puasa sebenarnya anu nyebut petasan nukar itu kan tema besar teh kieu maksudnya upami orang nguping naonnya bulan Agustus nuka emut naon hari kemerdekaan, nuka dua balap karung, nuka tilu balapan deh pokoknya. Nah, tema besar gitu, hari proklamasi. Makanya semua tempat-tempat di Indonesia tehnya merah putih sadayana. Tema besar juga gitu. Upami Ramadan, kita mendengar kata Ramadan biasanya nuka imut naon. Tak biasanya sok jadi tema besar. Biasanya naon tak? Bulan puasa, sasih saum. Tetapi ayat taraweh, ayat naon gitu kan ya. Nah biasanya gitu. Upami orang ngarujuk kana Quran, tema besar naon? Upami numutkeun Al-Qur'an we mah. Tema besar Ramadan teh naon? Ayah hiji-hijina kata Ramadan dina Quran teh dina surat Al-Baqarah dengan Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan teh bulan diturunkannya Al-Qur'an. Hiji-hijina kata bulan Ramadan dina Quran teh nuju ngabahas Quran, sare-sare saum na Bu. Da eta mah kanggo naonnya tambahan lah. Buat tambahan saja. Jadi kita teringat bulan Ramadan itu dengan bulannya Al-Qur'an. Baru kesananya ada bulan saum dan sebagainya. Tapi yang jadi poinnya itu adalah bulan Al-Qur'annya itu. Kalau Al-Qur'an jadi tema besar pada bulan Ramadan, terus kagambar ke orang
tiap sudut kaum muslimin eta ngagam atau nu dijadikeun tema teh Al-Qur'an semua. Da kulantaran nu jadi tema teh bulan puasa sasi saum. Jadi we ngobrolna teh seputar saum, buka bersama. Agena di mananya cenah. Poe ka hiji di dieu, poe kadua cenah. Saminggu saacana geus pinuh jadwal buka bersama teh. Nah itulah tambihannya. Jadi sekali deh, judul yang ingin saya sampaikan justru yang berkaitan dengan saumnya ini. Kaitan antara saum, yang kedua adil, yang ketiga tentang takwa. Saum, adil, takwa. Kita ingat ayat-ayat nu terkenal yang berkaitan dengan saum nya tina Al-Baqarah 183 teh. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang yang beriman, diwajibkan bagi kalian saum sebagaimana diwajibkan pada orang-orang sebelum kalian. Akhirnya apa? La'allakum tattaqun, agar kalian bertakwa. Non tina saum jadi karena bertakwa. Tapi diselangan ku adil heula. Ku adil heula ieu. Nah, nu kahiji tentang adil heula. Adu sebat adil teh naon, Pak? Bu, nu sebat adil naon, Bu? Adil teh naon namanya? Tu adil cenah. Pirako si eta ngan geus pembunuhan berencana, kadinya lompat katanya. Pembunuhan berencana piraku cenah di umur 20 tahun, seumur hidup, tawanya nyemung ke kadinya. Maksudnya gimana? Adil teh naon maksudnya? Adil teh naon maksudnya? Enak kieu misalkan. Saya punya anak 2. Yang pertama udah mahasiswa, yang kedua masih TK. Nu kahiji mahasiswa, yang kedua TK. Hayang adil. Meh adil kumaha anu mahasiswa jajana 10.000 nu TK ge 10.000 rasa adil teh kumaha teh adil teh saya punya istri 4 lupa kan isinya saya punya istri 4 yang pertama anaknya 10 yang kedua anaknya 3 yang ketiga anaknya tidak punya anak yang 4 punya anak 1 meh adil keempat-empatnya punya rumah yang sama, resikonya dibere sami, sabulan samiliar, rek boga anak 4 samiliar sarua per bulan, adil teh, adil deh wae teh. Ayo wasit, Persib sareng Persija ngawasitan. Cacek wasit teh. Me adil ieu mah cenah mangga teh. Saya kasih skor saja 1-1. Kumaha? Adil teh wasitna. Teu kumaha ieu teh cenah. Adil teh kumaha me adil teh cenah. Nah, ya. Upami contoh lah. Saya bertinju dengan Mike Tyson. Ya. Si Aedi tinju jeung Mike Tyson. Si Aedi bisa tinju, Mike Tyson tiasa tinju. Awakna pada guma gitu kan. Wah, tanagana tarik. Terus main di ring tinju, saya ditutupan matanya. Mike Tyson mah bentak gitu kan. Adil teh wasitna. Tapi ungarekna nge Mike Tyson dijagaan ku wasit adil teh. Si Aedi tadi jagaan ku wasit, unggah Mike Tyson rek neungeuk, si Aedi tadi jagaan ku wasit adil teh. Kumaha teh adil teh itu. Manusia bermusuhan dengan iblis. Manusia teu bisa ningali iblis, ari iblis bisa ningali manusia. Adil teh. Teu adil cenah cekuna teh nya. Tapi unggal iblis rek ngaganggu manusia, manusia bebeja kanunyeun iblis kanunyeun manusia dijagaan
Ku Allah teh manusia teh bisa teu meh teu kaganggu ku iblis, adil teu? Jadi adil ya no. Oke. Yang namanya adil menurut bahasa tehnya disebut al-musawa. Musawa teh sama seimbang. Itu pengertian dasarnya, sama seimbang. Tapi yang namanya seimbang itu bukan berarti sama, Bu. Bukan sama persis kayak gitu. Bukan sama persis kayak gitu. Contoh, me adil, Allah mah teu adil, ai kasaya. Ai si eta mah kasep, ai saya mah henteu. Jadi adil teh kudu kasep kabeh, kudu beungar kabeh, gitu teh adil teh. Saya eta mah perusahaanna loba gitu kan, ai saya mah saeutik perusahaanna, malah ancur-ancuran bangkrut, teu adil Allah mah. Terus nah, berarti kita harus melihat lagi kembali tentang makna adil ini. Sekali lagi, musawa, seimbang, tapi makna keseimbangan itu majazi lah istilahnya. Nah, diibaratkan, makanya diibaratkan neraca, timbangan. Diibaratkan timbangan. Meh saimbang kumaha, Bu? Jadi anu ngabeng beratan ieu sareng ieu teh sami. Gitu kan? Nah, misalkan di dieu mah naonnya beas 1 kilo, ieuna beusina 1 kilo. Jadi seimbang. Tak adil. Mun beasna berkurang misalkan tina 1 kilo, moal adil nya ngeyeng. Gitu kan ya? Sana teh nya. Tah nu ngaran adil teh pertama pengertianna juga gitu. Adil teh. Keseimbangan, persamaan juga gitulah. Adil teh nya. Nah, maka dari itu, Pak, contoh ketika masalah keseimbangan juga kieu, besi 1 kilo sareng kapuk 1 kilo berat mana? Sami gitu kan. Tapi lamun dibabetkeun kana suku nyeri suku. Nah, meskipun sama gitu nya, itu walaupun beda bentuk. Ai besi 1 kilo mah sakieu, ari kapuk 1 kilo mah badak. Tapi tercipta keseimbangan cek itu pasti ditimbangnya. Tak pengertian dasarnya eta masalah adil. Dan Allah menciptakan semuanya itu berdasarkan keadilan. Maksudnya kumaha? Semuanya dipasangkan, ditetapkan pada tempat yang semestinya. Eta adil. Makanya lahir pengertian adil teh disebut teh proporsional. Sesuai dengan tempatnya gitu kan ya, eta adil. Da ieu sebaliknya tina zolim, ari zolimah menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya, menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya. Kayak pengertian dolimanya sepanjang. Lamun adil mah menempatkan sesuatu pada tempatnya, eta proporsional. Menempatkan sesuatu pada tempatnya. Pase pokoknya mah. Dan semua alam semesta ini Allah telah menempatkan semuanya pada tempatnya. Udah. Namun pada tempatnya mah ngaco pokoknya. Makanya lahir masalah perhitungan dan sebagainya. Tak langkung panjang larinya lah. Atau misalkan yang namanya adil itu nya model tadilah menempatkan sesuatu pada tempatnya proporsional sehingga gitu. Pami dina Quran selain kata al-adlu, kata adil tanya, sok aya disebut al-qistu. Qistu tina bahasa Yunani aya disebutkeun teh. Kistos. Neraca gitu pengertian nama. Aya di mizan, wada'al mizan. Mizan mah timbanganana. Nah, aya di insop tina nispun, aya nispun mas setengah. Jadi setengah maksudnya eta. Nah, jadi yang disebut adil itu bukan artinya setengah-setengah, Bu. Bukan artinya 50%. Bukan seperti itu.
keseimbangannya bukan. Bisa saja nui 80%, nui itu 30%. Contoh, saya punya anak dua, yang pertama mahasiswa, yang kedua TK. Itu anak teh. Yang mahasiswa kan pengeluaran untuk mahasiswa kan banyak. Ke laptop, ke sekolah, ke kuliah dan sebagainya. Berarti lebih gede. Sedangkan anak yang kedua TK paling pengeluaran gitulah, kerjajan dan sebagainya. Bukan adil namanya jika dikasih jajan dengan uang yang sama. Ningali kebutuhan anak. Baru menempatkan si uang nafkahnya itu sesuai dengan tempatnya masing-masing. Tak adil tanya. Nah, jadi contohlah di antara mana adil gitu, di antaranya itu adalah proporsional, menempatkan sesuatu pada tempatnya. Menempatkan sesuatu pada tempatnya. Termasuk juga dalam berpikir, dalam bertindak, dalam menilai sesuatu dan menyikapi segala sesuatu. Menilai sesuatu harus tepat pada tempatnya. Menyikapi masalah sama, kudu sesuai menyikapi. Bertindak kita pada tempatnya, itu masalah tidak gampang banyak. Contohlah ketika marah pada tempatnya kumaha. Ieu tulu we ambak-ambakan ieu. Padahal sesuatunya tidak naonnya. Teu kudu ambek ieu teh jelema teh, nabat ambak-ambakan. Berarti dia tidak menempatkan marah pada tempatnya. Gitu loh. Tayeu namanya adil dalam marah teh kumaha. Paling hese gitu teh saran tanya. Nah, contoh-contoh lah ini. Saya sebutkan contoh-contoh tentang sikap adil yang berkaitan atau proporsional, menempatkan sesuatu pada tempatnya itu, atau yang bahasa lagi nama objektif. Secara objektif kumaha, menempatkan sesuatu pada tempatnya. Contoh yang pertama, fokus pada masalah dan tidak mengeneralisir. Lamun tina bahasa fikih maya taksis, saya ta'mim nukar itunya. Contoh, dina ayat anu tadi saya sampaikan, wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala la ta'dilu. Janganlah kebencian kalian terhadap sesuatu kaum membuat kalian tidak berlaku adil. Karena kebencian pada suatu kaum membuat kamu tidak adil pada kaum itu. Ulah kulantaran geuleuh gitu nya isana teh. Mau bisa adil mun geuleuh mah. Nah, contoh lah misalkan mun kaitan dengan masalah fokus pada masalah tidak mengeneralisir namanya. Ayat hadis saur Nabi, wa idza walagol qabu fi ina'i ahadikum falyagmis hu sab'a marratin ulahunna bitrab. Jika seekor anjing menjilat salah satu benda di antara kalian, maka cucilah 7 kali. Satu-satu dengan tanah. Lamun aya gogog walago menjilat salah satu bejana di antara kalian, maka cucilah 7 kali. Lamun menjilat motor kumaha, motorna dicuci 7 kali teh. Aduh, sapedah kamari ngalibatan atau ngageleng gogog. Dicuci enggak sepedahnya 7 kali, salah satunya dengan tanah. Kumaha itu jadi melebar kieu gitu kan nya. Biasana teh mobil cenah kamari diletak ku gogog, wah jadi we dicuci 7 kali. Leres teh. Fokus pada masalah. Makanya dalam masalah ini para ulama ada. Jadi ada yang memfokuskan masalah di sini kaitannya itu dengan ina'i ahadikum.
bejana salah satu di antara kalian. Lamun si anjingnya itu menjilat bejana salah seorang di antara kamu. Menjilat bejana. Kata yang digunakan walago. Mun walago mah punten. Cai dah. Upami gogo ngaletak cai eta walago fi inai hadikum. Anu diletakna bejanana atau caina? Caina. Eta walago. Upami menjilat anu kering-kering ieu nya menjilat bejana eta disebutna laiqo bahasa Arab nama gitu kan. Beda ieu teh. Misalkan menjilat kacamata eta laiqo. Upami menjilat air nu aya dina bejana walago istilahna teh. Numutkeun bahasa Arab teh. Tah ieu kadang digeneralisir teu mokus masalah. Tuh akhirna kitu. Kulantaran si motor dijilat ku anjing, si motornya dituji 7 kali. Salah satunya dengan tanah. Itu berarti perbuatan yang tidak fokus pada masalah, tidak adil dalam menyikapi suatu masalah. Contoh lagi, mun aya domba, kita sembelih dengan pisau yang kemarin si pisaunya itu bekas membunuh orang. Halal teu dombana, si pesona teh dipakai kamari mah menang maihan jelema. Si pesona dipakai nyembelih domba. Dombana halal teu? Halal lamun sesuai syariah. Da kaitan antara bedog dengan nu salah malain bedogna. Gitu kan ya. Nah, bisa kalinya. Kadang ya, ini menjadikan masalah teh naon nya lamun cek bahasa Sunda mah nya kompet daunkeun. Geuleuh ka si A, geuleuh oge ka anakna, geuleuh ka incuna. Kadang anu kitu. Misalkan ada seorang anak yang datang ke rumah misalkan, geuleuh urang ngali budak ieu geuleuh pokona macam. Nah, da urang mah geuleuh ka bapana cenah banget. Pada teu nyambung, nu datang teh anakna. Da ngilu geuleuh ka anakna. Padahal urusan mah jeung bapana. Komo aya istilah anak haram. Anak haram, anak zina. Anu zina sana indung bapana. Anakna mah tong disebut anak zina. Anu perbuatan haramnya itu adalah orang tuanya. Anaknya tidak ada, anak haram enggak ada istilahnya. Ada misalkan. Jadi kadang manusia itu mengaitkan seseorang dengan masa lalunya. Saya tamat urut tukang mabok, terpercaya saya mah. Padahal mabok nanti 20 tahun, 30 tahun kemarin. Bisa masih kan disangkut pautkan gitu kan. Padahal geus 20 tahun, 30 tahun. Kadang kita kabawa gitu nya. Nah, kadang menyalahkan lembaga secara keseluruhan. Padahal nu salah nanti segelintir orang. Contoh lah, misalkan ada orang anggota Persis mabok, contoh punya kartu Persis mabok, nanaonan jelas Persis, karena mabok saya tadi, nu disalahkan Persisna, padahal nu mabok orang seorang, nambet nyangkut pautkan yang Persis, kadang gitu kan jalmi itu biasanya, cenah terbalik lah ke dia mah cenah partai ieu mah, nah eta we anggota doa oge anu korupsi nah disebutkan partaina gitunya kabehanana seolah-olah bahwa partai ini adalah partai koruptor karena gitu kan nu korupsi nama seorang dua orang kecuali nu korupsi na 10 orang beadi eta mah saloba-loba teuing atuh gitu kan nya nu korupsina nah itu nah jadi mun aya saurang polisi anu korupsi tong disalahkeun institusi polisina. Tahun disalahkan di situ nih, sebutkan oknumna, ustad sebutkan oknumna, mulai nu salah. Ayo ustad di Soledad, asok aya bu, ngaluarkan fatwa salah, nya wajar, gitu kan salah mah jalmi. Tong diundang deui ustad ieu mah,
kamari ge salah nyen fatwa leres teu mun kitu. Nah, contoh lah misalkan aya nu teu nyambung oge Bu, punten teh. Saya mah moal ngadenge di usad eta geuleuh ka usad eta teh. Tunggu tong dionang deui usad ieu mah cenah. Nah, alasan naon? Nyandung. Aya nu kitu. Naon cenah nyandung usad eta mah cenah mangga teh. Tong dionang deui ka dieu. Naon hubunganana, Bu? Rasul wae nyambung. Kan nyandung punten nya ieu mah. Jadi jang kopet daunkeun di sana teh. Nah, orang kafir juga Bu sama ketika membenci Muhammad gitu kan, akhirnya membenci ajaranana. Da kaharti atuh Islam teh kumaranehna teh. Geus teu bisa walakaya istilah teh nya ketika mendengar melihat tentang Islam, ningali bacaan Al-Qur'an teu bisa disalahkeun. Teu bisa ngadebat Quran. Tapi nah beut geuleuh ka Islam lantaran ningali Nabi Muhammad, geuleuh ka Nabi Muhammad yang pada akhirnya geuleuh oge kana Islam. Akhirnya gitu. Geuleuh ka pribadi ieu jadi geuleuh kana ajaranna. Bisi urang ge sarua kitu mikirna teh nya misalkan. Aya pastor Kristen. Aya pastor anu zina. Gitu nya. Geuleuh urang Katolik teh cenah. Nah, pastor oge tukang zina. Nah, jadi geuleuh ka Katolik teh kulantaran pastor nu zina atau kumaha? Padahal dina ajaran Katolik oge teu meunang zina teh gitu kan nya, isana teh. Dina ajaran Katolik teu meunang zina teh. Eta we pastorna ti Soledad, oknum pastor isana. Kita tidak setuju dengan akidah Katolik satu saja misalkan ketika mengakui adanya Tuhan selain Allah gitu kan ya, atau bertentangan dengan ajaran Islam. Mudah aja, bertentangan dengan akidah kita. Ya, itulah nukaiji. Fokus pada masalah. Lamun rek adil, sikap kita itu fokus pada masalahnya dan tidak mengeneralisir, tidak nyokopet daunkeun. Jadi perbuatan nyokopet daunkeun, mengeneralisir teh salah satu perbuatan yang tidak adil. Nu kedua, adil dalam menyikapi berita. Adil dalam menyikapi berita. Menyikapi berita teh lamun urang nampi berita, nampi informasi kumaha? Langsung percaya atau kumaha? Gitu kan. Kadang kita nampi berita teh. Orang kan sok sering nampi berita, nampi informasi dina WA. Wah, komo keur usung pilpres banyak, pilpres pilkada teh. Siligo goreng lah istilahna teh kan. Kadang kita tidak menerapkan cek dan recheck, tabayyun. Tuh pisan. Pokoknya mah datang WA, wah ieu kudu sebarkeun langsung. Menyikapi berita tidak ada rasa adil di sana berarti. Lah morek adil mah tabayun heula berita teh komo. Ieu mah anu teu apa saeutik-eutik acan anu ngirimna saha. Tapi langsung disebarkeun deui ku manehna teh. Ieu bahayana ieu bahaya pisan ieu teh. Jadi model kamari lah. Pilpres, pilkada gitu kan. Jadi perpecahan umat Islam teh nya lamun hayang tidak terpecah umat Islam tina masalah perpolitikan siga kieu tong nyo HP we pokona mah. Salah satu alat penyebarannya itu adalah lewat HP. Lewat WA dan sebagainya. Waktu setiap hari terus-terusan informasi. Meskipun kita tidak tahu kebenarannya kumaha. Nah, jangan. Makanya pemidina Quran, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fatum nadimin. Wahai orang yang beriman, jika datang kepada kalian orang fasik, apa namanya orang fasik tenawan, membawa berita, fatabayyanu, hendaklah ditabayunkeun, cek dan recheck, klarifikasi dulu, siapa pengirimnya, maksudnya kernaon, gitu kan. Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'atum nadimin, agar kalian agar kamu tidak menimpakan suatu musibah kepada suatu kaum tanpa mengetahui keadaan yang menyebabkan kamu menyesal atas perbuatan itu. Tunduk nama kaduhung, gitu kan? Ternyata dengan disebarkannya informasi itu ternyata salah. Dari kesalahannya itu bisa menimbulkan kumaha gitu kan ya, kaduhung atau tungtung biasanya gitu kan. Lalu sana kieu biasakeun cek dan recheck. Lamun orang nampi informasi lewat WA, naon wae gitu kan ya, biasakan cek dan recheck, klarifikasi dulu. Maksudnya buat apa? Pentingnya kurang disampaikan naon. Akhirnya gitu. Makanya adil dalam menyikapi berita itu adalah dengan mencek dan recheck, tabayun kena berita itu. Terus juga adil dalam menyampaikan berita. Tadi menyikapi, menerima berita, nuka dua mah menyampaikan berita, informasi. Kudu adil oke. Lamun bener tepikeun bener, lamun salah tepikeun salah. Eta menyampaikan beritanya. Masih berkaitan dengan menyikapi berita anu kahiji. Gitu kan? Menyampaikan berita juga sama. Jadi setelah kita menerima informasi, diklarifikasi, gitu kan, baru kita sampaikan setelah klarifikasi itu. Ulah siga Yamaha, bu cenah istilahna teh nya, cek baru kain nama Yamaha, naon Yamaha teh? Selalu yang terdepan. Paheula-heula nge-share berita teh. Nu hayang sedih mah kieu, Bu. Aya teh, si kuring teh sok ningal teh. Aya nu ngirim berita. Foto, wah berita. Sabaraha menit kemudian gitu, aya nu ngirim berita eta sami persis gitu. Nu kabayang naon, Bu? Nu ngirim berita nu kadua eta teu maca informasi nu kahiji. Nu kabayang naon deui, Bu? Ternyata kalakuannya itu ngan nge-share unggul. Teu apa anu di-share teh naon? Biasanya gitu jelema aya jelema nu kitu. Pokona mengeser we unggul berita teh. Sampai ke berita teh. Paduli bener jeung salah nama. Itu. Paduli salah jeung bener nama. Pokona di-share. Siga nu hayang katanggap selalu yang terdepan. Paheula-heula ngirim teh gitu kan. Aya perilaku yang seperti itu. Itu penyakit, Bu, bahaya. Ketika tidak menyikapi dulu, ini tidak misalnya cek dan dicek dan sebagainya, pokoknya kirimkan langsung. Nah itu termasuk perbuatan yang tidak adil. Jadi lamun contoh, mungkin orang akan menyampaikan yang benar itu benar, yang salah itu salah. Diklarifikasi lagi acan, gitu kan. Nah sekarang kalau dalam urutan contoh, yas'aluna kal khamri wal maisiri. Mereka bertanya kepadamu tentang khamr dan maisir. Khamr itu non, Bu? Sanggarung gitu. Khamr tuh minuman keras. Maisir judi. Mereka bertanya kepadamu tentang arak dan judi. Qul fihima ismun kabir wa manafi'un lin-nasi. Katakanlah pada keduanya itu, pada judi dan pada minum keras dan judi itu ada dosa besar, dosa. Wa manafi'un lin-nasi, ada juga manfaat bagi manusia. Ada dosa, ada manfaat. Tapi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Tapi dosanya itu lebih besar dari manfaatnya. Yang keempat tentang adil sekarang dalam fanatisme. Ini contoh-contoh dalam
naonnya adil sikap bijak orang gitu nya. Yang keempat tentang fanatisme. Fanatisme teh naon Bu? Fanatik teh naon? Nah, jadi keyakinan yang kuat tentang hal tertentu gitu kan. Kita fanatik. Kenging teh Bu? Kenging teh Pak? Fanatik jadi orang Islam kenging teh? Harus fanatik. Yang salah itu bukan kata fanatiknya, tapi lah mesti tambahan buta. Fanatik buta, tak tahu teh hese mah, nu kacau mah. Fanatik buta. Ari cinta masalah teu Bu? Teu masalah cinta mah tuh. Suami cinta kepada istrinya, tapi lamun ditambahan buta kumaha Bu? Cinta buta. Tak eta jadi masalah biasana. Poek pokona cenah. Nah buat bogo kasih A atuh cenah. Kumaha teh tinggalian teh cenah. Pulunganeun masuk katanya. Eta aja. Poek pokona mah. Cinta poek, cinta buta. Sanes buta hejo nya di dieu mah. Fanatisme buta. Fanatisme buta. Contoh lah ketika seseorang itu naonnya fanatik ka Persib, kumaha tah? Saya tah mah bener bobotohna fanatik pisan. Wah, kadukung Persib teh. Wah, jor-joran pokona mah gitu kan ya. Jadi seolah-olah jadi agama nu anyar Persib teh. Enak misalkan non teh jiwa non teh istilahna teh jiwa raga kami non demi Persib gitu kan, jiwa raga akidah Bu eta mah misalna teh Persib teh seolah-olah jadi non sehingga jihad gitu lah aja Persib teh gitu kan. Nah, fanatik teh pokoknya membela habis-habisan. Aya di fanatisme buta teh. Aya kata-kata right or wrong my country. Salah atau benar itu negeri kami atau negara kami. Leres teh. NKRI harga mati. Mau benar mau salah negara saya. Leres teh. Lamun negarana salah ku saya dibela. Leres teh. Anu dibela teh nu bener anu salahna. Benarna. Kalau saya dibilang salah. Itulah. Mun rek adil mah berpikir sih gitu. Anu dibela teh nu benerna, nu bener nu dibelana. Benar atau salah itu guru saya. Lamun guru saya salah pasti bener. Nu kacau model kieu kan. Ai kamari Persib, oh karena Persib deui eta nya bae contoh mah. Ai Persib sabaraha kamari teh eleh 2 hiji. Persib teh eleh 2 hiji nya menang ti mana ente? Na koran urang mah. Oh. Ari ente nyaho ti mana 2 hiji eleh? Dina internet, dina TV gitu kan. Aya saurang eta mah. Naon Persib mah menang 3-0. Ai maneh menang ti saha? Menang ti guru urang. Cek guru urang mah menang 3-0, cik kabayang eta jalmi kumaha. Saking percaya ka guruna gitu kan, rek bener rek salah gitu kan, meskipun bertentangan dengan yang lain gitu kan. Keukeuh mana teh Persib menang 3-0. Tak kabayangna siga kitu. Lamun mau benar mau salah guru saya. Nah, lamun sikap adil mah teu bisa kitu. Tapi ahbib habibaka haudan ma. Asa ayyakuna begidoka yauman ma. Wa abgid begidoka haunan ma. Asa an yakuna yauman ma. Cintailah orang yang kamu cintai sekedarnya saja. Sekedar saja biasa. Karena orang yang kamu cintai itu akan menjadi, bisa saja menjadi suatu hari akan menjadi orang yang kamu benci. Dan bencilah orang sekedarnya saja. Tong leuwihan bencina, karena bisa saja suatu hari orang yang kamu benci itu bisa menjadi orang yang kamu cintai. Bisa dibalik. Tala morek adil mah benci dan suka teh kudu sekedarna. Kudu sesuai. Benci na kumaha? Dendam eta naon? Bencinya juga sederhana.
Sebetulnya kapotong ku Isa iya teh. Kita lanjutkan ya. Ambian ambil teh yang lanjutkan ke mana kapotong ku Isa. Teh payen simkuling ka ieu teh sarta kita tos beres gitu kan. Asal nama tahun kemarin ya dari itu. Mumputnya dia teh beli tinanya dari stadion kira bentes beten sareng tahun kemarin itu simkuling ka ieu. Mari sasi namanya Juli asal sata jam dua ada ya seguri ketika musim batang surprengan sebelah kanan pada usia masih kira 46 ya atau surprengan nyala kepada mengarujukan diri ke mereka tempatnya surprengan dia mengakibatkan torrente bentesnya dios. Jadi sebenarnya tilu sasi tentang gitu bukan tempatnya lawannya dia gitu kan bisa makanya sampai sekarang ya latihan kan model kalori dan itu kayak sedikit kan sama dampak tina stroke ringan gitu kan. Tapi alhamdulillah model panangan terus tiasa nya mapa gitu kan. Naik motor tiasa tebih tiasa kekabutan gitu ya saya nama. Alhamdulillah. Nya punten pilih aya sekedik naonnya. Nya sekedik benten lah gitu kan nya isana sang kamar. Kita lanjutkan intina. Jadi maksud adil di dieu teh gitu kan. Lamun cek bahasa sederhana nama bode proporsional menempatkan sesuatu pada tempatnya. Orang bisa menempatkan sesuatu pada tempatnya mun kumaha, pami kumaha. Pami hatina tenang, pikirannya jernih, pasti dia akan bisa menempatkan sesuatu itu pada tempatnya. Lamun hatena bersih sekali deunya. Tadi penjabaran masalah adil di antara nukar itu teh intina orang akan bisa menjadi bijak. Padahal kumaha di antawisna hati na jernih, hati na tenang, pikirannya jernih. Tong kacampuran ku ambak, tong campuran ku naon. Lamun nges ambak mah bakal timbul nu lain-lain. Kaduhung geusna gitu kan. Karena dia telah menempatkan sesuatu itu bukan pada tempatnya. Nukurna tak ambak ya ambak kacau pokoknya namanya. Misalkan budak dicarekan gitu kan di sana teh. Budak salah nasa kumaha tapi dicarekan wah gila-gila. Pirage mepeskeun gelas hiji gitu kan. Wah ditenggeulanna kumaha. Pantes teh Bu. Gelas hiji pepes. Tapi ambakna inungna teh wah nenggulan sebetulnya ngegatihan pantas teu layak gitu kan nya isana teu pas menempatkan sesuatu pada tempatnya, tidak menempatkan sesuatu pada tempatnya, bisa dolim siga kitu. Nah adil teh siga kitu Bu, punten sekali deui. Orang akan menjadi bijak dengan adil gitu, bisa menempatkan sesuatu pada tempatnya. Hati na tenang, pikiran na jernih, bisa bijak. Maka dia akan melakukan sesuatu itu pas kumaha. Dengan ketenangan siga gitu. Makanya tah ieu kaitan sareng saum teh. Tadi mah adil teh siga gitu bisa menempatkan sesuatu pada tempatnya. Kumaha carana? Si hati na tenang, pikirna jernih. Carana kumaha ngadidikna dengan saum. Saum. Kumaha saumna Bu? Lamun saur Nabi mah wasyamu junnatun. Siam teh perisai tameng. Wa idza kana yaumu shaumi ahadikum fala yarfuth wala yashab. Jika salah seorang di antara kalian itu sedang saum, maka hendaklah dia tidak berkata rofas. Rofas anu kumaha Bu? Siga haji. Fala rofasa wala fusuqa wala jidala fil haji. Rofas naon Bu?
jorang cenah bahasa orang mah jorang. Aeropas mah emang jorang, tapi perkataan yang mengakibatkan dan naikkan birahi puntennya ke bodak ngorai punten canika. Jadi kata-kata yang menaikkan birahi eta ropas mah. Jadi hayang batur teh mode kitu eta ropas. Maka rek jorang rek henteu, pokokna naikkeun birahi dengan cara noelan ka pamajikan mun salaki. Mun pemajikan noelan ka salaki ulah. Karena itu bisa menaikkan birahi. Fala rofala. Wala yafrus, janganlah berbuat ropas. Wala yasob, tonggorokan. Tonggorokan. Kudu tenang ke muka saum. Ya. Tonggorokan maksudnya bertengkar. Bertengkar sampai gogorokan. Nah, fa in sabahu ahadun au qatalahu fayaqul inni imruun shaimun. Jika salah seorang diangkat, jika ada yang mencaci dia, gitu kan? Jika salah seorang itu dicaci oleh orang lain, gitu kan? Maka katakanlah atau au qatalahu atau mengajaknya atau gelut, gitu kan ya. Lamun diejek ku batur, dicaci ku batur, diajak gelut ku batur, maka katakanlah ini imruun shaimun. Saya ini orang yang lagi saum. Tong dilayanan. Perbuatan itu insya Allah. Lamun hatena bersih, pikiran jernih bisa. Dan lamun hatena kerambak langsung gelut, paduli bulan puasa. Paululi kersaum keluar bukan apa tapi bisa ngotoran hati ulah bisa ngomong dah wani mah wani atau awakna leutik cerita geus sakali ge kumaha teh nya gitu mun ngukur badan tapi kersaum maka saumnya itu bisa menenangkan hati menjernihkan pikiran barulah bisa adil bisa dia menempatkan sesuatu pada tempatnya. Bisa dia menyikapi berita, menyikapi naonnya. Sikap bijak muncul. Tina saum teh gitu kan. Makanya saur Nabi teh man lam yada qaula zur wal amala bihi katun falaisa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa syarabahu. Barang siapa yang tidak bisa meninggalkan perkataan zur, perkataan menyimpang, bohong dan sebagainya pada kersaum gitu kan. Wal amala bihi jeung ngamalkeun zur penyimpangan nukar itu, maksiat dan sebagainya. Falaisa lillahi hajatun. Allah mah teu butuh dengan meninggalkan seseorang meninggalkan makanan dan minumannya. Da teu butuh Allah mah saum urang. Ieu mah keur urang kumaha gitu. Meh hate jernih, meh pikiran meh hati tenang, meh pikiran jernih, baru kesananya adil orang teh gitu kan. Hikmah di antara saum bisa sih gitu. Lamun saumna lu bener, bukan hanya sekedar tidak makan, tidak minum. Ai urang mah saum teh tidak makan, tidak minum, ngagosip, nggak poe, misalkan jika gitulah. Aya nu kitu misalkan hanya, mudah-mudahan teu lah ibu-ibu di dieu nya bawa-bawa dia. Kagosip apa ningali HP piambekeun atuh ningali HP teh wah si eta geus meuli baju lebaran cenah urang acan mikir baju lebaran keur saum anu ngaributkeun baju lebaran kumaha ieu teh gitu kan nya pada keur saum tinggalkeun HP teh Bu dangukeun anu matak itu nambahan ilmu dan sebagainya Ramadan mah kitu tinggalkan misalkan anu penting-penting kan itu nu matak piambekeun geus tinggalkan tah eta lah orang akan tenang hatinya tenang pikirannya akan jernih baru muncul keadilan sikap bijak dan sebagainya melalui saum yang sebagaimana dicontohkan oleh Rasulullah intina eta Bu kesimpulannya siga kitu lalu hubungan sareng takwa naon kan aya saum, aya adil sareng takwa kan juruna ieu teh
Seadil sareng saum tos kapendaknya hubunganna naon diantawisna saum yang baik dan benar itu menciptakan ketenangan gitu kan, melatih diri meh bisa hatena tenang, pikirannya menjadi jernih, baru akan memunculkan keadilan. Jangan harap keadilan itu muncul lah mutu saumna teu balik keneh. Kitu we inti namanya. Nah, eta hubunganana. Ari hubungan sareng takwa naon? Tai bakal panjangan kalau berbicara masalah takwa teh. Da mudah-mudahan eta mah diguar ku para mubalik nusares mah takwa teh naon. Yang jelas takwa mah secara sederhana meninggalkan sesuatu yang tidak diinginkan oleh Allah. Menjauhi nukari itu bukan. Akhirnya orang bisa gitu. Makanya dina ayat nu dibacakeun tadi teh aya kata-kata i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Berlaku adilah, dan berlaku adil itu hal yang paling mendekatkan kepada ketakwaan. Sekali lagi, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Berlaku adilah. Jadi tepatkan sesuatu pada tempatnya. Tenangkan hati, pikiran jernih harus bisa gitu. Karena perilaku adil itu hal yang paling dekat dengan ketakwaan. Terus yang kedua, saum juga sama. Sehingga tadi kata-kata kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum ujung-ujungnya dengan melaksanakan saum yang baik dan benar itu akan menciptakan ketakwaan. Adil, saum, takwa. Ujung-ujungnya sama. Dengan saum maka akan menciptakan ketenangan hati, pikiran menjadi jernih, maka akan muncul adil. Namun orang sudah berlaku adil dengan baik dan benar, maka dia akan menuju kepada ketakwaan. Intinya mode gitu. Jadi pesan saya, wasiat simkuring teh, lakukanlah saum nanti itu pada bulan Ramadan dan juga saum-saum yang lainnya itu bukan hanya sekedar meninggalkan makan dan minum. Tapi saumlah sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah SAW dengan meninggalkan perilaku-perilaku yang buruk lainnya. Tak inti nama. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan. Sekali lagi, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan itu menjadi ilmu yang bermanfaat dalam arti dapat kita amalkan. Jadi mohon maaf bila banyak kekurangan dalam penyampaian ini. Sekali lagi semoga bermanfaat dan dapat diamalkan oleh kita semuanya. Jadi yang salah mohon dijauhi, jangan diamalkan. Kalau yang baik-baik, yang benar-benar serahkan saja. Karena saya pun tidak mau mononnya istilahnya kasupan dosa jariah namanya, menyampaikan yang salah-salah dan semuanya bisa mengamalkan anu salah eta akhirnya. Ya mudah-mudahan semuanya bisa memfilter lah istilahnya, kalau yang salah-salah bisa dijauhi oleh kita semuanya. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.